Reka twongere tubifurize ikaze ndetse n'umugoroba mwiza mwe mwese inshuti za radiyo ishingiro, by'umwihariko mwe dukurikira munyuze ku muyoboro wacu wa YouTube channel. Nk'uko twari tumaze kubibabwira rero, ubu tuvugana ikipe ya APR bidasubirwaho imaze kubona umutoza wo gusimbura Darkonovic. Ni umutoza twagiye tubigarukaho cyane, turabibabwira, bamwe ntibabyemera abandi barabyemera, ariko ikipe y'ingabo z'igihugu ibinyujije ku rubuga rwabo rwa X baragize bati tunejejwe no kwakira Bwana Terabi Abdurrahim mu nabungiriza be, harimo uwitwa Chaidi Mohamed na Haji Tayebe Hassan. Uyu nguyu akaba ari umwungiriza we kabisa, urumva ko afite amazina aremereye cyane, ngo bamwita Chaidi Mohamed na Haji Tayebe Hassan mu ikipe yacu nk'umutoza mukuru mu gihe cy'imyaka 2 ishobora no kongerwa. Ati tumufitiye icyizere kandi twizeye ko azageza ikipe yacu ahisumbuye kurushaho. Barangije baravuga bati arakaza neza. Rukumva iyi kipe rero ya Nyamukandagira nkuko twagiye tubigarukaho rwose ni amakuru aziye ku gihe. Ubu ngubu tuvugana umutoza wo gusimbura umutoza wo gusimbura Darkonovic yabonetse, ni umunyamaroke nkuko twagiye tubigarukaho w'imyaka 61, ariko kabisa ari hafi kuzuza 62. Ni umutoza rero uzi gukina, akina systeme ya 4-3-2-1. Birumvikana ikipe ya APR izabiryana. Ikipe ya APR ikomeje kugenda yiyubaka, ubwo aje asanga abakinnyi bamaze gusinyisha barimo ba Pacifique Ngabo Nziza, abakinnyi bagiye batandukanye bandi. Ikipe ya APR yamaze gusinyisha barimo ba Iragwa Haji, barimo ba Dorofe ndetse n'abandi bakomeje kugirana ibiganiro. Uyu mutoza araza kumanura n'abandi bungiriza be bose, hanyuma rwose ikipe ya APR urumva ko ibirimo neza cyane. Ejo nibwo bakoze ikiganiro n'itazangaza makuru, bavuga ko rwose ibintu bari kugenda babikora gake gake. Abakinnyi babiri nabo vuba ahangaha, umwe yamaze gushyika i Kigali, mu kanya gatoya naza nawe kuba ashyira umukono ku masezerano. Uyu nawe turaza kuba tumudondosha tumubagezeho. Urumva ko rero abafana b'ikipe ya APR muze muri comment mwandike kabisa niba mwishimiye uyu mutoza w'umunyamaroke, uyu mutoza ufite experience, dore ko yatoje mu makipe yagiye akomeye. Ibigwi bye twabigarutseho rwose mu biganiro byacu bya radio Ishingiro Sport, cyangwa se mu kiganiro cyacu Ishingiro Evening Sport twagiye tubigarukaho cyane. Uyu mutoza yatoje cyane cyane mu makipe akomeye hariya muri Maroc, harimo za Casablanca ndetse ubwo ndi kuvuga Wydad, harimo amakipe atandukanye nka Zayes Faliraba. Uyu nguyu yagiye azitoza. Ni umutoza rero rwose ufite ibigwi, ni umutoza ufite inararibonye. Ikimuzanye mu ikipe ya APR ntabwo ari ugutwara shampiyona, ahubwo ni umutoza uko ushobora no kuzayiyobora kugera mu matsinda ya CAF Champions League. Ayo rero niyo makuru yihutirwaga narinje kugira ngo mbagezeho muri aka kanya. Birumvikana rwose abafana b'ikipe ya APR hejuru cyane, kandi muze muri comment mutubwire uburyo mwakiriye umutoza wanyu mushya bamwita Abdurrahim Terabi. Nge nari Eliel Ragena, mukomeze kuryoherwa n'ibiganiro byiza dukomeje kugenda tubagezaho kuri YouTube channel yanyu kandi iyacu Radio Ishingiro Sport. Mugire umugoroba mwiza.